Ah, i aviá un vesin, aviam pas que dos ostals. I aviá un vesin aquí, èra un bocin pus jove que ieu, un parelh d'ans de mens que ieu. E un jorn plavinejava aquí. E nos cal far una balançoèra. E la vam pas far jos un aure que nos vam molhar. E la vam far dins l'engard. Mai, bon, vam far dins l'engard. Te preni la còrda del carri, qu'un còp èra bilhava una gròssa còrda, coma aquò. Te foten una plancha en bas, t'estaqui aquela, fai de la fusta bon en naut. E nos anam balançar, mès aquò marchava pas, aquò marchava pas, perque aquela puta de còrda, la fusta mèstra de l'engard èra nauta, 4 mètres d'auçada, penjava coma aquò un pauc aquí. E aquela puta de còrda se partissiá d'un sens a l'autre. E t'ocupes pas que va veire. Te vau quèrre lo piasson. E te preni l'escala, aquel piasson que lo pèra l'ajudava coma un rasor que n'aviá fach la barba, t'ataqui de talhar aquela fusta, te fotèi doas brechasses dins la fusta aquí, e estaquère la còrda, puta, impecable, aquò marchava coma sur de roletas. Mès que pièi après, lo pèra arriba e ditz: «De qu'avètz fach una balançoèra aquí?» E ieu: «Bon, fach, avètz pres la còrda del carri? Au mens l'avètz pas copada?» «Non, non, non l'avèm pas copada.» Me vira lo cap en naut. Vegèt aquelas doas brechas dins aquela fusta que fasiá 4 o 5 mètres de luènh, d'entalhadas coma aquò. Uu! Ah, mès si èrem pas sords, perque aviam tot desmontat e tot fach. Puèi d'aquí, quand aquò marchava pas, diguèt: «Madame, aquel piasson que còpa coma un rasor, vam assajar de t'anar tombar un aure.» E voilà, nos partiam, montèm en cò del vesin al dessús aquí, i aviá una anciana lachariá, una puta de sapin que fasiá 80 centimètres de diamètre, e amb aquel piasson qui pinga, panga, te fotèren una brecha dins aquel sapin, malerós. E lo pèra Bodas, quand vegèt aquò, qu'anava quèrre las trufas a la cava aquí, diguèt: «Mès qu'es aquel trabalh que s'es passat aquí?» E davalèt, diguèt: «Mès aquelas putas de fons», diguèt, «me n'an facha una aqueste còp.» E diguèt, lo pèra i diguèt: «De qu'a fach?» E diguèt: «Veni veire.» Perque i avián fach una brecha plonda, èra pas content. Allez, una autra engulada, e voilà. E voilà. Quel piasson? E me copava coma un rasor, lo pèra fasiá copar lo piasson, aquò coma la dalha quand dalhava. Copava coma un rasor, tanben sas que aviá una dalha, mès la me prestava pas. Perque l'èrba tombava avant, quand vesiá la dalha, l'èrba tombava. Ah, si la li plantavi dins la tèrra. Èra bon per asugar, lo papà. Per asugar, me te fasiá engular, me prestava pas, disiá: «N'as una aquí, tu, se vòs dalhar, dalha, mès la miuna, la brucas pas.» Ah, ben, justament, vos voliá demandar una bestisa, l'avèm. L'avètz? E ben, es aquí la bestisa. Ouais, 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 bon. Oh, ben, n'avèm fach, n'i a que me rapèli pas. Me rapèli pas.